Батыс Қазақстан облысының жастар басқармасы саясатының қолдауымен ғасыр қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен Мәншүк Мәметованың 100 жылдық мерейтойына байланысты қазіргі таңда жастарға әскери патриоттық тәрбие беру мақсатында бүгінгі таңда Алау 2022 әскери патриоттық ойыны өткізіліп жатыр. Қарулы күштеріміздің алдыңғы сапында қазақ жастарымыздың тұруы, олардың бір кісідей ынтымақпен топтасуы, ата заңымызда көрсетілген небір қасиетті борышын, перзенттік парызын өтеу, қазіргі таңда ата мекенге, отанға деген сүйіспеншілігі, имандылығы мен адамгершілігінің негізгі өлшемдері және де негізгі белгілері болып табылады. Я учусь в Высшем инженерно-технологическом колледже. Очень рада проведению военно-спортивных соревнований. Проводятся они 2 дня. Хочу пожелать всем удачи. Думаю, что победит сильнейший.